Cada noche, cuando el mundo calla y las luces se apagan, una niña cierra los ojos, pero su alma no duerme. Llora en silencio, como si cada lágrima tuviera el nombre de un recuerdo. Nadie la escucha, nadie la ve, pero sus sueños son ríos que fluyen entre el ayer y el nunca más. Y mientras todos descansan, ella lucha por olvidar lo que su corazón no quiere soltar. La noche era lenta, casi inmóvil. El viento apenas rozaba las cortinas y la luna colgaba del cielo como una lágrima suspendida. En una pequeña habitación, ella respiraba despacio, intentando engañar al sueño. Pero el sueño no venía, solo los recuerdos. Cada vez que cerraba los ojos, veía el mismo lugar, un campo dorado, el sol cayendo y una voz que le decía su nombre con ternura. Era una voz que ya no existía, una voz que el tiempo había guardado en algún rincón del olvido. Su almohada conocía más lágrimas que palabras. Y en el silencio, el tic-tac del reloj se convertía en un eco, marcando el ritmo de su pena como si el tiempo mismo llorara con ella. Recordaba las risas, las manos que la sostenían cuando el mundo dolía, la promesa de un mañana que nunca llegó. Todo eso vivía en su pecho, donde el sueño y la memoria se confundían y donde el descanso se volvía un espejismo. Una noche, entre sollozos, sus labios murmuraron: "No quiero recordar, pero tampoco puedo olvidar". La luna la escuchó como testigo silencioso de su cansancio, y quizás por compasión envió un rayo suave de luz sobre su rostro como si quisiera acariciarla, calmarla, dormirla. Pero ella siguió despierta. Miró hacia el techo y pensó que, si lloraba lo suficiente, quizás sus lágrimas formarían un río que la llevaría lejos. Lejos del ruido, del dolor, lejos incluso de su propio nombre, cada noche era igual, un viaje lento hacia un pasado que se negaba a morir. Y en ese viaje, entre sombra y silencio, aprendió que hay heridas que no duelen en el cuerpo, sino en el alma. El reloj marcó las 3. Fuera, el mundo dormía. Dentro, su corazón seguía despierto. En algún punto, entre la vigilia y el sueño, comenzó a escuchar pasos. Pasos suaves, casi como un suspiro, se incorporó lentamente, creyendo que era su imaginación. Pero no lo era. Los pasos se detuvieron frente a su cama, y una voz familiar susurró: "¿Por qué lloras si aún estoy aquí?". El aire se volvió espeso, su respiración tembló y sus ojos buscaron en la penumbra. Pero no había nadie. Solo el vacío y ese eco dulce que la mente crea cuando el corazón extraña demasiado. Se abrazó a sí misma y murmuró: "No estás, pero yo aún te sueño". Las lágrimas volvieron, silenciosas, cálidas, infinitas. Y poco a poco, mientras el amanecer dibujaba líneas de luz en las paredes, ella se quedó dormida como si el cansancio la hubiera vencido por fin. Pero incluso dormida, una lágrima resbaló por su mejilla. El alma también llora, aunque el cuerpo por fin descanse. Y así, noche tras noche, ella se hundía en sus propios sueños, esperando un día despertar en un lugar donde el recuerdo no doliera, donde el amor perdido solo fuera una brisa, no una herida abierta. Porque a veces su pensó antes de dormir del todo: las lágrimas son solo palabras que el corazón no sabe decir. El amanecer llegó despacio, como si tuviera miedo de romper el silencio. Las primeras luces se filtraron entre las cortinas, pintando la habitación con tonos de oro pálido. Ella seguía dormida, con el rostro húmedo, los labios entreabiertos, como si aún estuviera hablando con alguien dentro de sus sueños. Pero los sueños también se desvanecen con la luz. Cuando abrió los ojos, no había voz, ni pasos, ni consuelo. Solo el vacío, ese hueco invisible que el amor deja cuando se marcha. Se incorporó lentamente, miró su reflejo en el espejo del tocador y se reconoció apenas. Bajo sus ojos, los rastros de lágrimas. En sus labios, la sombra de una sonrisa que ya no existía. El espejo no mentía, le devolvía la imagen de una niña cansada de luchar contra su propio pasado. Tomó una taza de té. Las manos temblorosas y el aroma caliente le recordó los días felices, aquellos en los que la casa olía a pan recién hecho y risas. Entonces recordó a su madre, una mujer de voz dulce que le decía cada noche: "No tengas miedo de dormir, pequeña. En los sueños viven los que amamos". Pero aquella voz también se había ido. Como tantas otras cosas, la niña, que ya no era tan niña, miró por la ventana. El jardín, que antes florecía de colores, ahora estaba cubierto de hojas secas. El tiempo, pensó, también sabe llorar, solo que lo hace en silencio. Cerró los ojos un momento. Y ahí estaban de nuevo los recuerdos.
su risa corriendo entre los árboles, las promesas junto al río, la primera carta escrita con manos torpes, el último adiós dicho entre lágrimas, cada imagen la atravesaba como un suspiro, lento, inevitable. No podía huir porque los recuerdos no tienen puertas de salida. Se levantó, abrió un viejo cofre de madera y dentro encontró un pañuelo bordado con su nombre. El hilo estaba descolorido, pero aún conservaba el perfume de otro tiempo. Lo llevó a su rostro, sin darse cuenta, volvió a llorar. No era tristeza solamente, era una mezcla de gratitud, amor y vacío. Porque llorar, pensó, también es una forma de recordar que seguimos vivos. Esa noche, cuando el sol se escondió detrás de las montañas, encendió una pequeña vela en su mesa de noche. La llama tembló, reflejando su sombra en la pared, una silueta frágil, pero todavía de pie. Se acostó despacio, cobijándose entre sábanas frías. El reloj marcaba las 11, y antes de cerrar los ojos, murmuró, si estás ahí. Ven esta noche, no para hablar, no para quedarte, solo para mirarme dormir. El silencio respondió con un suspiro del viento. Entonces lo sintió, una presencia leve, como una caricia en el aire. No abrió los ojos por miedo a que el sueño se rompiera. El tiempo se diluyó. El corazón latía despacio, acompasado con el sonido del reloj, y entre sus pensamientos comenzó a escuchar una voz. No era suya, no era real, pero sonaba tan cerca que dolía. No llores más, decía. Estoy aquí, en cada rincón, donde guardaste mi nombre. Una lágrima rodó por su mejilla. No trató de detenerla. Dejó que fluyera como si cada gota limpiara un poco del dolor acumulado. Las horas pasaron sin que se diera cuenta. El sueño la fue envolviendo, primero como un manto, luego como un océano inmenso. Flotaba entre recuerdos, entre luces y sombras, y en ese espacio sin tiempo vio una figura acercarse. Era una niña. Tenía su mismo rostro, pero los ojos llenos de esperanza. La miró y le dijo con voz dulce, ya no tienes que llorar por mí. Yo soy tú, la que aún sabe soñar sin miedo. Entonces entendió. No lloraba por los demás, lloraba por la parte de sí misma que había perdido. La figura sonrió y con un gesto suave tocó su corazón. En ese instante todo se detuvo, el ruido, el reloj, el dolor, solo el silencio quedó, pero ya no pesaba. Era un silencio tibio, como el abrazo que nunca llegó, y así, en medio de la noche, ella se quedó dormida una vez más, no como quien huye, sino como quien finalmente regresa a casa. El amanecer la encontró aún dormida. Su respiración era suave, como una canción que se apaga lentamente. Afuera, el viento jugaba con las hojas secas, y el cielo parecía esperar algo, como si el día no quisiera comenzar sin ella. Cuando abrió los ojos, por un instante creyó que estaba en otro lugar. El aire era distinto, no había ruido, ni relojes, ni sombras. Solo una calma inmensa, como si el mundo entero la estuviera abrazando. Se levantó y caminó hacia la ventana. El jardín había cambiado. Donde antes había hojas muertas, ahora crecían flores blancas, pequeñas y puras. El sol caía sobre ellas como un milagro silencioso. Por un momento pensó que seguía soñando, pero no importaba. Soñar era, al fin y al cabo, su única forma de vivir. Se sentó junto al marco de la ventana y dejó que la luz le tocara el rostro. Sintió el calor, el perfume de las flores nuevas, y algo dentro de ella, una voz muy antigua, muy suya, susurró, no estás sola, aunque creas estarlo. Y entonces recordó. Recordó las noches en que hablaba con el cielo, pidiendo respuestas, consuelo, a alguien que la escuchara. Quizás esas palabras no se habían perdido. Quizás el cielo sí la había escuchado. El día pasó despacio. Hizo el té con las manos tranquilas, barrió el suelo, abrió las ventanas. Por primera vez en mucho tiempo, el aire no le dolía, mientras el sol se ocultaba, se acercó al espejo. Esta vez, su reflejo no parecía tan lejano. Los ojos seguían tristes, sí, pero había algo nuevo, un brillo pequeño, tímido, pero real. Se miró fijamente y sonrió apenas. Era una sonrisa frágil, como el primer brote, después de una larga tormenta. Esa noche, cuando volvió a acostarse, el miedo no vino, tampoco las lágrimas. Solo una sensación de cansancio dulce, de paz que empezaba a crecer desde adentro. Cerró los ojos y murmuró, si esta es la última vez que sueño contigo. Que sea suficiente para dejarte ir. El sueño la envolvió lentamente, como si el universo la acunara entre sus brazos. Y allí,
En ese espacio, donde todo es posible, volvió a ver a la niña de la noche anterior. Esta vez estaba sentada junto a un lago, el agua quieta, reflejando las estrellas. La niña la miró y le dijo: «Has llorado tanto que el lago se llenó con tus lágrimas. Pero mira, ahora brilla». El dolor también puede ser luz, si aprendes a mirarlo sin miedo. Ella se acercó al borde y vio su reflejo en el agua. No era el rostro cansado de antes. Era una versión suya más joven, más libre, con los ojos limpios, sin peso. El viento sopló, y el agua se movió como si la invitara a entrar. Dudó un instante, luego dio un paso. El agua no estaba fría, era cálida, como el recuerdo de un abrazo perdido. Se sumergió despacio, sintiendo que cada lágrima que había derramado volvía a ella convertida en calma. El lago la envolvió, la sostuvo como una cuna hecha de recuerdos sanados. Cuando emergió, el cielo estaba lleno de luces, miles de estrellas titilando como corazones diminutos. Y escuchó una última frase flotando en el aire: «Cuando el alma llora, el universo escucha». Una sonrisa le nació sin querer. No había tristeza, no había vacío. Solo gratitud, solo silencio. Caminó por la orilla, mojando los pies, dejando huellas que el agua pronto borró. Y por primera vez no sintió miedo de olvidar, porque entendió que olvidar no era perder, sino dejar espacio para lo que aún podía venir. Cuando el amanecer volvió a pintar el cielo, ella estaba allí, de pie junto al lago, mirando como el día nacía otra vez, como si todo el universo se reinventara solo para ella. Y con una voz serena, dijo al viento: «Ya no lloro por los sueños que se fueron, lloré suficiente para despertar». El amanecer la recibió con una brisa suave. El aire olía a tierra mojada, a promesas nuevas escondidas bajo las hojas. Abrió los ojos despacio, sin prisa, como si el mundo la esperara. El lago seguía allí, tranquilo, infinito, reflejando un cielo tan claro que dolía mirarlo. Durante un instante pensó que había dejado de existir, que su cuerpo se había disuelto en la calma, y solo quedaba su alma flotando entre la luz y el agua. Pero no, seguía viva. Solo que algo dentro de ella había cambiado. Ya no sentía el peso de la noche en el pecho, ni el temblor de las lágrimas contenidas. Había silencio, sí, pero un silencio distinto, uno que no dolía, uno que respiraba con ella. Caminó descalza por la orilla. Cada paso era ligero, como si la tierra la reconociera. El sol acariciaba su piel y las gotas que caían de su cabello brillaban como pequeños cristales. Recordó entonces algo que su madre le había dicho muchos años atrás: cuando un alma encuentra su paz, el tiempo deja de doler. Y comprendió. Todo ese tiempo no había estado llorando por los demás, sino por sí misma, por la niña que había perdido, por las promesas que no se cumplieron, por los abrazos que nunca regresaron. Esa niña, la que lloraba en sueños, ya no existía. Había dejado su tristeza en el lago, convertida en reflejos y suspiros. Cerró los ojos y respiró hondo. El aire se llenó de murmullos lejanos, pájaros, hojas, agua. Todo parecía decirle que estaba bien, que el dolor también era una forma de renacer. El día avanzó lento. Se sentó bajo un árbol grande, las ramas extendidas como brazos protectores. Allí descansó, mirando cómo las sombras jugaban entre la luz. El viento trajo consigo una melodía, tan suave que parecía venir de dentro de su propio pecho. Era una canción sin palabras, solo notas que contaban historias de despedidas dulces y regresos invisibles. En ese momento comprendió algo más profundo: que no todas las ausencias son pérdidas. Algunas son transformaciones. Recordó las voces que alguna vez amó, las risas que habían llenado su casa, las cartas que el tiempo había borrado. Nada de eso había desaparecido realmente. Vivían dentro de ella, como raíces bajo la tierra. Y sonrió. Una sonrisa nueva, una que venía del alma. El sol comenzó a bajar, pintando el cielo de tonos rosados y dorados. Ella se quedó mirando el horizonte, pensando en todas las noches que había pasado llorando y en cómo, sin saberlo, cada lágrima la había traído hasta allí. Cuando cayó la primera estrella, susurró: «Gracias». No pidió nada, no deseó nada, solo agradeció, porque entendió que no había final. Solo ciclos, olas que vienen y van, como el sueño y el despertar. Se recostó bajo el árbol. El suelo estaba tibio, la brisa fresca, y por primera vez el sueño llegó sin resistencia. No había voces, ni recuerdos, ni sombras.
Solo una sensación de regreso. Mientras cerraba los ojos, una última imagen apareció, una niña corriendo entre flores, riendo, mirándola desde lejos. La reconoció. Era ella misma la que había aprendido a dejar de llorar. Y antes de que la oscuridad la envolviera, murmuró con un hilo de voz: ya no lloro en mis sueños. Ahora duermo, y sueño con vivir. La noche cayó como un suspiro. El cielo se encendió con miles de estrellas, y el lago reflejaba cada una como si guardara los secretos del universo. Ella dormía bajo el árbol, su respiración pausada, su cuerpo entregado al descanso que por fin la había encontrado. Pero dentro del sueño, algo nuevo comenzó. No era como los sueños de antes, llenos de ecos y lágrimas. Era un espacio en blanco, silencioso, puro, donde el tiempo no existía. En ese lugar, una puerta se dibujó frente a ella. Era simple, de madera clara, con un símbolo grabado en el centro, una luna dentro de un corazón. Se acercó sin miedo. Sus pies no hacían ruido y cada paso era como una nota de música que solo ella podía oír. Abrió la puerta. Del otro lado, un campo infinito de flores la recibió. El viento movía los pétalos con suavidad y el aire olía a infancia, a días felices, a las risas que había olvidado. Caminó entre las flores, dejando que sus manos rozaran los colores. Cada flor tenía una voz, una melodía pequeña, como si el recuerdo de cada alegría se hubiera convertido en aroma y sonido. De pronto, escuchó su nombre. No era la voz del pasado, era una voz nueva, dulce, cercana. Giró lentamente y la vio. Era la niña otra vez, pero esta vez no estaba triste. Llevaba un vestido blanco y una sonrisa que iluminaba todo el campo. ¿Ves?, dijo la niña. Te dije que aprenderías a soñar sin miedo. Ella sintió, con los ojos llenos de lágrimas que ya no dolían. Pensé que te había perdido. Nunca me perdiste, respondió la niña. Solo me escondí hasta que aprendieras a mirarte sin culpa. El viento sopló con fuerza, llenando el aire de pétalos que giraban a su alrededor. Cada uno parecía brillar por un instante antes de desaparecer en la luz. Caminó junto a la niña. Hablaron sin palabras, solo con miradas, como si ambas compartieran un lenguaje que no necesitaba sonidos. El campo parecía no tener fin, pero al fondo se veía un puente de piedra que cruzaba un río de luz. La niña se detuvo frente a él. Hasta aquí te acompaño, dijo con ternura. Del otro lado está tu descanso. No un final, sino un nuevo comienzo. Que ella dudó. Miró el puente, el agua brillante y luego a la niña. ¿Vendrás conmigo? La niña sonrió. Ya estoy contigo. Siempre estuve, incluso cuando creías estar sola. Y lentamente comenzó a desvanecerse como una estrella que se apaga al amanecer. Ella extendió la mano, tratando de retenerla. Pero lo único que tocó fue el aire. El viento trajo su voz, suave, lejana: no llores más. Cada lágrima que derramaste me trajo de vuelta a ti. Entonces comprendió. La niña no se había ido porque la niña era ella misma. La parte que había sanado en silencio cruzó el puente. El agua de luz corría bajo sus pies, tibia, viva, palpitante. Con cada paso, el peso de los años se deshacía y el dolor se disolvía como niebla en el amanecer. Del otro lado, la esperaba un jardín. Era diferente al del mundo real. No había tiempo ni estaciones, solo una calma tan profunda que parecía infinita. Se sentó en medio del jardín, rodeada de flores que respiraban junto a ella. Cerró los ojos. No necesitaba ver más. Por primera vez en su vida, no sintió miedo del silencio, porque ese silencio ahora tenía nombre, y ese nombre era paz. Una voz suave, la suya, pero más vieja, más sabia, susurró dentro de ella: dormir no es olvidar, es recordar de otra manera. Así, la niña, que lloraba en sus sueños, aprendió a dormir sin lágrimas, a recordar sin dolor, a soñar sin miedo. El lago, el árbol, el campo. Todo se fundió en una sola imagen de luz, y mientras su respiración se hacía más lenta, una última lágrima rodó por su rostro. No era tristeza, era gratitud, porque comprendió que incluso el llanto puede ser el principio de la calma. El jardín estaba envuelto en una claridad eterna. No había día ni noche, solo una luz suave que lo llenaba todo, como si el tiempo hubiese olvidado pasar por allí. Ella caminaba despacio entre los senderos, sin prisa, sin miedo. Cada flor que tocaba parecía respirar, cada hoja tenía un pulso, cada pétalo una memoria. No sentía cansancio. Sus pasos eran ligeros, como si por fin su cuerpo y su alma se hubieran reconciliado.
Al llegar al centro del jardín, vio una fuente de piedra blanca. El agua brotaba sin sonido, transparente como el aire, y al inclinarse sobre ella, vio su reflejo. Pero no era su rostro de antes. Era ella, sí, pero con los ojos llenos de calma, sin sombra, sin lágrimas. Su cabello brillaba como el oro viejo, y en sus labios vivía una sonrisa que parecía hecha de luz. Se miró largo rato, y por primera vez no buscó nada. No buscó el pasado, ni las respuestas, ni la voz de nadie. Solo se miró y se reconoció. He vuelto, susurró. He vuelto a mí. El eco de su voz se mezcló con el murmullo del agua, y el jardín pareció escucharla. Los árboles se movieron con una brisa dulce, las flores se abrieron un poco más, y el aire olía a promesa cumplida. En el horizonte vio una casa pequeña, con paredes de madera clara y una puerta entreabierta. Sintió una curiosidad tranquila, una necesidad de entrar, como si algo dentro de ella la llamara desde allí y cruzó el jardín. Cada paso resonaba con un sonido nuevo, no de dolor, sino de vida. Al llegar, empujó la puerta suavemente. No chirrió, no ofreció resistencia. Dentro, la esperaba un silencio acogedor. El interior era sencillo, una cama cubierta con mantas blancas, una mesa con una vela encendida, una ventana abierta hacia el lago. Y sobre la mesa, un libro sin título, abierto por la mitad como si alguien lo hubiera estado leyendo poco antes. Se acercó. Las páginas estaban en blanco, pero cuando pasó los dedos sobre ellas, letras invisibles comenzaron a aparecer, dibujándose solas como si una mano invisible las escribiera con luz. Leyó despacio. Aquí termina el llanto, aquí comienza el sueño eterno. No el que olvida, sino el que abraza. No el que huye, sino el que descansa. El corazón le latió más despacio. Se sentó junto al libro, miró la vela y entendió. Esa casa, esa luz, ese jardín eran su propio corazón, reconstruido, limpio, listo para volver a amar. Se recostó en la cama. El colchón era tibio como si la esperara desde siempre. Miró al techo y vio reflejos del lago danzando sobre la madera. Así debía sentirse la paz, pensó. Fuera, el viento cantaba. Dentro, su respiración se hizo más lenta, más profunda, más serena. Cerró los ojos. El sueño vino a ella, no como una sombra, sino como una caricia. Y mientras se deslizaba hacia ese lugar sin tiempo, escuchó una última voz. La misma que había buscado durante tantas noches, ahora duerme. Ya no hay nada que temer. Todo lo que fuiste, todo lo que perdiste, está aquí contigo en paz. Una lágrima suave, ligera, rodó por su mejilla. No era de tristeza, era la última lágrima. El aire se volvió dorado, la luz del jardín se hizo más intensa y la casa pareció respirar junto con ella. El reloj del mundo se detuvo un instante. Solo por un segundo todo se quedó quieto, y en esa quietud perfecta, la niña que lloraba en sus sueños dejó de soñar. No porque el sueño terminara, sino porque ella se convirtió en él. Una brisa cálida recorrió el jardín, y la vela sobre la mesa titiló suavemente como si dijera adiós sin palabras afuera. El lago seguía brillando bajo las estrellas, y el viento susurró su nombre una última vez, antes de que todo quedara envuelto en silencio. Silencio dulce, silencio eterno. El silencio tenía forma, no era vacío, no era sombra. Era un silencio lleno, vivo, que respiraba con ella. El jardín seguía allí, flotando en la misma luz, pero ahora parecía más vasto, como si cada rincón guardara un secreto recién revelado. El lago ya no reflejaba el cielo, sino un mar de estrellas que parecían moverse con su propio pulso. Y en el aire había un eco leve, una canción sin instrumentos, una melodía que nacía del agua misma. Ella abrió los ojos y comprendió que no estaba dormida ni despierta. Estaba entre ambos mundos, en un lugar donde los límites se disolvían. Su cuerpo era ligero, como si cada lágrima que alguna vez cayó se hubiera transformado en polvo de luz. Caminó descalza. Sus pasos no hacían ruido y cada vez que respiraba, el aire brillaba un poco más. Sintió una presencia detrás. No era miedo, era reconocimiento. Giró lentamente y lo vio. Era una figura envuelta en luz, sin rostro, sin forma exacta, pero con un calor que se sentía familiar. No necesitó preguntar. Sabía quién era. Te esperé, murmuró ella. La figura se acercó y aunque no hablaba, su voz sonaba dentro de su pecho. Siempre estuve contigo. Solo necesitabas aprender a escuchar sin el ruido del dolor. El aire tembló.
Las flores se inclinaron, el lago hizo un leve movimiento, ella dio un paso, y la figura la tomó de las manos. Eran cálidas, reales, como un recuerdo hecho carne otra vez. ¿Es esto el final?, preguntó. Eneo punto, y es el principio del descanso. El sueño no termina. Se transforma, sus ojos se llenaron de luz. Ya no veía el jardín, ni el lago, ni la casa. Solo una inmensidad dorada, como si el universo entero se abriera ante ella. Y entonces comprendió algo que nunca había entendido antes, que no había muerte, ni olvido, ni soledad. Solo transformación. Solo retorno sintió que flotaba, no hacia arriba, ni hacia abajo, sino hacia adentro. Dentro de un silencio que latía como un corazón gigante hecho de estrellas. Escuchó su propia voz, pero más pura, más vieja, más sabia, todo lo que amaste sigue aquí. Nada se pierde, solo cambia de forma. Tú también, una lágrima de luz, se escapó de sus ojos. Pero antes de caer, se disolvió en el aire. El amor, pensó, no se derrama, se expande. De pronto, todo fue claridad. El jardín, el lago, la casa, la niña, todo se fundió en una misma respiración, el tiempo dejó de existir. No había pasado ni futuro, solo un presente sin orillas. Y en ese presente, ella se sintió completa, entera. Libre, el silencio habló una última vez, susurrándole al oído, descansa, pequeña. Ya no eres la que lloraba en sus sueños. Ahora eres el sueño que abraza a todos los que aún lloran. Entonces sonrió. Una sonrisa lenta, serena, que parecía detener el mundo. El aire se llenó de luces diminutas, como luciérnagas naciendo de la nada. Cada una tenía su nombre, su historia, su recuerdo, y todas giraban a su alrededor, cantando sin voz, brillando sin fuego. Ella extendió los brazos, y las luces se posaron sobre su piel. Eran cálidas, eran vida. Su respiración se volvió un suspiro largo, infinito. El jardín desapareció, pero la calma permaneció. En algún lugar del mundo, una niña despertó llorando, sin saber por qué. Y mientras las lágrimas rodaban por su mejilla, una brisa suave le acarició el rostro como una promesa antigua, como un adiós que también era un te acompaño. Porque el alma, que había aprendido a soñar sin miedo, ya no dormía sola, dormía con el universo entero, y en la eternidad del sueño. El silencio siguió latiendo, dulce, inmutable, como un corazón hecho de luz. El universo respiraba, no con ruido, sino con una cadencia tan suave que parecía el latido de un corazón dormido. Ella flotaba dentro de esa respiración inmensa, sin peso, sin cuerpo, convertida en una chispa de luz que seguía el pulso del todo. Las estrellas no estaban lejos, eran parte de ella. Cuando una brillaba, sentía el calor en su pecho. Cuando una se apagaba, una ola de ternura la recorría, como si cada final fuese también un abrazo. Escuchó voces. Miles, tal vez millones, susurrando entre sí, hablando en un idioma hecho de emociones. No decían palabras, decían memorias, risas, besos, lágrimas, promesas, todas flotando, unidas en una sola canción silenciosa. Y comprendió que esas voces eran todas las almas que alguna vez habían llorado y amado. Todas seguían allí, nunca perdidas, solo transformadas en sonido, en energía, en sueño. Ella extendió las manos. El espacio alrededor vibró como si respondiera a su deseo. Y en esa vibración vio rostros, los de quienes alguna vez habían habitado su corazón. No eran fantasmas, eran reflejos, olas de recuerdos convertidas en presencia. Una de esas luces se acercó más. Era cálida, familiar, y cuando tocó su piel de luz, una oleada de calma la cubrió por completo. Te busqué durante tanto tiempo, susurró. No hacía falta buscarme, respondió la voz luminosa. Estuve en cada lágrima, en cada amanecer que creíste olvidar. Entonces, todas las estrellas se movieron a la vez, como si el cielo entero respirara con ella. La sensación no era de soledad, sino de pertenencia total. Ya no existía la niña que lloraba en sus sueños. Solo quedaba la esencia de lo que había aprendido. Que el dolor no se destruye, se transforma en compasión. Que la pérdida no separa, solo enseña otro modo de amar. Poco a poco, la luz comenzó a tornarse más cálida hasta que se volvió casi dorada, como una aurora que nacía desde adentro del alma. Sintió que descendía no a la tierra, sino a un espacio donde el tiempo aún florecía. Bajo sus pies apareció un sendero de arena clara. A lo lejos, un horizonte azul. El sonido del mar la llamó con suavidad y ella caminó hacia él, dejando huellas que el viento borraba al instante.
Al llegar a la orilla, el agua se movió hacia ella como si la reconociera. Se arrodilló y dejó que las olas tocaran sus manos. No estaban frías. Eran tibias, vivas, como si el mar guardara el calor de todos los corazones que alguna vez amaron. El viento trajo una voz tan leve que casi se confundía con la espuma. Aquí termina el viaje. No porque haya un fin, sino porque ya no necesitas buscar más. Ella sonrió. La sonrisa se reflejó en el agua, multiplicada 1000 veces, como si el mar quisiera conservarla. Entonces, dijo, ¿este es el descanso eterno? La brisa respondió, no, es el sueño que no termina. El sueño donde todos descansan. Cerró los ojos. El sonido del mar se volvió su respiración. Cada ola era un latido, cada espuma una caricia. Y cuando el sol se hundió en el horizonte, una última estrella apareció en el cielo, brillando más que todas. No era lejana, era ella, el universo la acogió, el mar guardó su eco, y la noche, por fin, se llenó de una calma tan pura que ya nadie volvió a llorar en sus sueños. El mar dormía con ella. Las olas iban y venían despacio, como si repitieran su respiración. La arena guardaba el calor de su cuerpo de luz, y cada grano parecía latir, pequeño, paciente, eterno. El cielo ya no tenía forma. Era un lienzo sin principio ni fin, pintado de tonos que ningún ojo humano había visto jamás. Ella flotaba entre ese cielo y el mar, suspendida en un instante sin nombre. No había sueño, ni vigilia, ni distancia entre lo que fue y lo que sería. Todo estaba unido, tejido con hilos de calma. En medio de ese silencio, una melodía surgió. Era débil al principio, como un recuerdo que intenta volver, pero poco a poco creció, llenando el universo entero. No provenía de ningún lugar. Era su propia voz, cantando sin palabras, un himno que nacía del alma. Soy el eco de mis lágrimas, soy la sombra de mi luz. Donde termina el dolor, comienza el amor que nunca muere. La melodía se extendió más allá del mar, más allá de las estrellas, llegó a los sueños de otros seres que aún dormían en la tierra, a corazones cansados que buscaban descanso. Y, por un momento, todos ellos sintieron una paz que no sabían nombrar. Ella lo sintió también. Sintió cada vida, cada respiración, cada deseo de dormir sin miedo. Y comprendió que su historia, aquella llena de lágrimas, no había sido en vano, porque su llanto se había transformado en música. Y esa música ahora consolaba a quienes aún lloraban. El mar comenzó a brillar con un resplandor suave. Desde las profundidades emergían luces, pequeñas almas luminosas que danzaban bajo el agua. Subían lentamente, formando un círculo a su alrededor, eran como fragmentos de recuerdos curados, las risas perdidas, los abrazos que nunca llegaron, las promesas que el viento se llevó. Todo volvía, pero ya sin dolor, la rodearon, y en esa danza silenciosa, ella sintió que se convertía en parte de algo mayor. Ahora entiendes, dijo una de las luces. Nada se pierde cuando se ama. Todo lo que fuiste, todo lo que diste, se queda aquí, latiendo con nosotros. El mar se volvió un espejo líquido. Ella miró su reflejo y ya no vio una figura, vio un resplandor, una forma de amor que no necesitaba rostro, y entonces todo se detuvo otra vez. El tiempo, el sonido, la luz. Solo una palabra resonó dentro de ella, eterno, era la misma palabra que había leído en el libro de la casa, la promesa del sueño que no termina. Cerró los ojos. Y el universo entero pareció exhalar con ella, en esa respiración compartida. Todo se fundió, el mar, las estrellas, el recuerdo, el amor. Y cuando el silencio volvió a cubrirlo todo, una última imagen quedó suspendida en el aire, una niña durmiendo entre las olas. Con una sonrisa tan serena que el mundo entero pareció dormirse con ella, la brisa susurró su nombre. Lo llevó más allá del horizonte y allí, en ese punto, donde la noche besa al amanecer. Su voz se volvió parte del viento desde entonces. Cuando alguien llora en sueños, una caricia invisible pasa sobre su rostro. Es ella, la niña que lloraba, ahora convertida en consuelo. Ya no hay soledad en la noche. Solo el susurro del mar, la calma de las estrellas y la promesa silenciosa del descanso eterno. El viento viajaba sin destino. Atravesaba montañas, mares, bosques dormidos, llevando consigo un murmullo antiguo, un nombre que ya no dolía. Allí donde soplaba, las flores se abrían más despacio, las hojas dejaban de temblar, y los corazones cansados se volvían un poco más livianos. Era el eco de ella, la niña, que había aprendido a dormir sin lágrimas.
En un rincón lejano del mundo, una anciana despertó sobresaltada. Había soñado con una niña de luz que le sonreía desde el mar. No recordaba su rostro, solo la sensación de paz que la envolvía. Gracias, susurró sin saber por qué. Y el viento, al pasar por su ventana, respondió con un sonido dulce, como una voz que decía: «Descansa, todo está bien». El viento siguió su camino. Pasó sobre ciudades que nunca duermen, sobre niños que lloran en la oscuridad, sobre amores que se despiden sin palabras. En cada rincón dejaba un destello de calma, una chispa invisible de consuelo. Y así, poco a poco, el mundo empezó a soñar distinto. Los que antes temían la noche comenzaron a verla como un abrazo. Los que lloraban empezaron a dormir con una sonrisa leve, sin saber que alguien, en algún lugar del cielo, los acariciaba con su luz. En el mar sin tiempo, ella observaba, ya no como cuerpo, sino como presencia. El universo la sostenía y ella sostenía al universo. Nada termina, pensó. Todo se transforma, incluso el dolor. Las olas brillaban con destellos dorados. Cada movimiento era un suspiro, cada espuma una historia contada por el agua. Y allí, donde el horizonte tocaba la eternidad, una nueva estrella comenzó a formarse. Pequeña, tenue, pero con una claridad que solo nace del perdón, esa estrella era su corazón. Renacido una vez más, no para llorar, sino para alumbrar los sueños de otros desde entonces. Cuando alguien cierra los ojos con el alma cansada, esa luz aparece en lo alto del cielo, susurrando: «No temas la noche. En cada sombra hay un pedazo de amor esperándote». El sueño llega, dulce, profundo, interminable. Un sueño donde el mundo descansa bajo el mismo manto de estrellas, bajo el mismo silencio que ella dejó atrás, porque el alma que alguna vez lloró ya no duerme sola. Ahora es el descanso de todos. Fin de la historia. La niña que lloraba en sus sueños. El cielo estaba quieto, como si escuchara su propio respiro. Las estrellas no eran ya puntos lejanos, eran ojos encendidos que velaban los sueños del mundo. Ella flotaba entre ellos, sin nombre, sin cuerpo, hecha de la misma materia que la calma. Cada destello era una historia, cada chispa, un alma que alguna vez había llorado. Pero ahora el llanto no existía. Solo quedaban los reflejos del amor, extendidos en todas las direcciones, sin principio ni final. Desde su lugar en la luz, ella veía los sueños de los vivos. Niños abrazando a sus madres, viejos que por fin dormían sin miedo, corazones rotos que encontraban consuelo en una brisa que no sabían de dónde venía. Y sonreía. Su sonrisa se mezclaba con la noche como un perfume invisible. Yo también fui una de ellos, pensó. Yo también temí al silencio, lloré por lo que creí perdido. Y sin embargo, aquí estoy, convertida en el silencio que consuela. El tiempo se expandía como una ola lenta. Podía sentir cada respiración del mundo, cada palabra no dicha, cada lágrima que no llegaba a caer. Y en cada una de ellas dejaba un poco de su luz. En la tierra, el mar seguía contando su historia. Las olas rompían con dulzura, susurrando en la lengua del agua aquello que los humanos no saben decir, que todo lo que amamos permanece, aunque cambie de forma una niña en una casa junto al mar. Despertó esa noche con una sensación extraña. No estaba asustada. Solo sentía que alguien la abrazaba sin tocarla, como si el aire tuviera brazos. Miró hacia la ventana. El cielo brillaba más que nunca, y una estrella, más grande, más viva que las demás, parecía mirarla directamente. «¿Quién eres?», susurró. El viento movió las cortinas, y una voz tan suave como el agua respondió: «Soy quien aprendió a soñar por ti». La niña sonrió sin entender del todo. Se volvió a acostar y antes de dormirse, murmuró algo que no sabía de dónde venía: «Gracias por quedarte conmigo». El mar siguió su canto. Las estrellas continuaron su danza y en lo alto, ella, la niña que lloraba en sus sueños, se disolvía poco a poco en la aurora, convertida ya en paz, en eco, en eternidad. Y así, mientras el primer rayo del amanecer tocaba el mundo, una voz invisible susurró entre las olas: «Ningún sueño se pierde, ninguna lágrima cae en vano. Todo lo que duerme algún día despierta». En la luz. El amanecer no llegó de golpe. Fue un respiro lento, una claridad que se extendía sin prisa, como si el sol tuviera miedo de despertar el silencio. Ella ya no era una sombra ni una voz. Era un rayo de esa luz, una partícula de calor que tocaba la piel del mundo sin ser vista. Atravesaba el aire, rozaba las hojas, dormía sobre los techos de las casas donde aún se soñaba. El mar, su viejo refugio, la recibía cada mañana.
Las olas llevaban su nombre sin pronunciarlo, dibujando en la arena la forma de un corazón que la marea borraba y volvía a dibujar. Allí, donde la orilla respiraba, su esencia vivía. En cada gota de rocío, en cada reflejo del agua, había un susurro suyo, tan leve que solo los corazones quietos podían escucharlo. Los días pasaban, pero el tiempo no contaba ya. Para los humanos eran años, para ella, solo un instante suspendido en la eternidad. A veces, cuando el viento corría por las colinas, se podía escuchar su risa, una risa diminuta, mezclada con el canto de los pájaros al alba. Y quien la oía, aunque fuera por un segundo, sentía que todo estaba bien, sin entender por qué un anciano que solía caminar junto al mar una tarde se detuvo. El agua brillaba diferente, como si el horizonte respirara. Cerró los ojos y murmuró: «Siento que alguien me está mirando, pero no con los ojos, con el alma». En ese momento, una brisa leve tocó su rostro. Era ella. Siempre ella. El alma que había aprendido a llorar en sueños y después a sanar en silencio. El anciano sonrió. No sabía su nombre, pero su corazón lo recordaba de algún modo antiguo, de un lugar donde los sueños y la memoria se confunden. «Gracias», dijo simplemente, «por quedarte». El mar respondió con una ola suave, rompiendo justo a sus pies, dejando sobre la arena un dibujo efímero, una espiral, como si el universo entero cupiera dentro de una sola lágrima. Cuando el anciano se fue, el viento llevó consigo un murmullo: «Nada termina. Todo regresa al punto donde empezó, más puro, más callado, más verdadero». Así siguió el ciclo. El día cedía a la noche al sueño, el sueño al descanso. Pero cada vez que alguien cerraba los ojos, en el instante justo antes de dormirse, sentía algo, una presencia leve, cálida, como si alguien lo arropase con ternura. Era ella, la niña que lloraba en sus sueños, que ahora velaba los sueños de todos. En el cielo, su estrella seguía brillando, a veces más fuerte, otras más tenue, pero nunca se apagaba. Y cuando el mundo callaba del todo, cuando los ruidos se dormían y solo quedaba el latido del corazón, esa estrella parecía acercarse un poco más, como si quisiera decir sin palabras: «Descansa, yo estoy aquí, ya no hay por qué llorar». El mar la escuchaba, las estrellas la seguían y la noche entera se volvía un canto de cuna. Porque al final todo sueño vuelve a casa. Y ella se convirtió en la casa de todos los sueños. La noche descendió sin prisa. No trajo oscuridad, sino una calma dorada, una penumbra tan suave que parecía un abrazo. Las estrellas se encendieron una a una como pensamientos antiguos volviendo a nacer. Desde lo alto del cielo, ella miraba el mundo con ternura. El mar seguía respirando, el viento seguía contando su historia, y los humanos, en su fragilidad, seguían buscando paz en medio del ruido. Ella los veía dormir. Niños que soñaban con lugares donde nunca habían estado. Madres que susurraban oraciones antes de cerrar los ojos. Hombres cansados que, sin saberlo, llamaban su nombre en silencio. Y ella respondía, no con palabras, sino con un gesto invisible, una caricia de aire. Una brisa que tocaba el alma y la hacía descansar. «Aquí estoy», decía sin voz. «Aquí estoy, en cada sueño que no duele». En una aldea pequeña, una niña despertó en mitad de la noche. No tenía miedo, solo una sensación de presencia, como si alguien se hubiera sentado junto a su cama. Abrió los ojos y vio una luz flotando frente a ella. Era pequeña, temblorosa, pero cálida como un corazón. La luz no hablaba, solo palpitaba, y en cada latido, la niña sentía que su tristeza se hacía más ligera. «¿Quién eres?», preguntó. La luz titiló como si sonriera, y en un susurro que parecía venir del aire, escuchó: «Soy la lágrima que aprendió a soñar». La niña cerró los ojos. El sueño volvió a ella, dulce y profundo, y mientras dormía, la luz se disolvió en el aire, subiendo lentamente hacia el cielo. Allí, entre las estrellas, ella, la niña que lloraba en sus sueños, se reunía con otras luces, otras almas que también habían aprendido a convertir su dolor en paz. Cada una tenía su historia, su canción secreta, y juntas tejían un manto sobre la tierra, hecho de calma, de perdón, de amor sin nombre. Desde entonces, la noche ya no fue solo oscuridad, fue un refugio, un lugar donde las almas cansadas podían venir a descansar. Y cuando la luna se alzaba sobre el mar, las olas parecían hablar entre sí. «Mira cómo brilla. Esa estrella, es ella», el viento lo confirmaba, llevando su nombre hasta los rincones del mundo.
Los bosques lo repetían, los ríos lo murmuraban, y hasta las montañas lo guardaban en su silencio. El universo entero sabía quién era, porque todos habían sentido su consuelo alguna vez. En un sueño, en una lágrima, en un suspiro antes de dormir, ella ya no lloraba, no lo necesitaba. Su alma era una melodía continua, una canción sin fin que solo decía una cosa: descansa, no hay oscuridad donde hay amor. Y así sigue existiendo entre el cielo y el sueño. Como una guardiana invisible del descanso, el mar aún guarda su reflejo, y cada vez que alguien mira al horizonte y siente paz sin saber por qué, es ella, la niña, que lloraba en sus sueños, tocando el corazón del mundo una vez más. Porque incluso la tristeza, cuando se ama lo suficiente, se convierte en luz. El cielo no tenía borde. Era un océano inmenso de luz, palpitando suavemente, como si respirara al ritmo del amor. Ella flotaba dentro de ese cielo, liviana, sin forma, convertida en el propio resplandor que una vez buscó. Ya no recordaba cuándo empezó el viaje, ni cuánto había llorado, porque el tiempo, allá arriba, no existía. Solo existía el pulso de la eternidad. Una nota sostenida, una melodía infinita sin principio ni fin. Desde esa calma, miró hacia abajo. El mundo seguía girando, pequeño, azul, frágil. Como un sueño dentro de otro sueño, podía verlos, rostros dormidos, los ojos cerrados de quienes aún buscaban consuelo. Y su corazón, si es que todavía tenía uno, latió de ternura. Ellos también lloran como yo lloré, pensó. Ellos también aprenderán que el llanto es solo el lenguaje de las almas que aman. Demasiado entonces extendió sus brazos hechos de luz. De sus manos nacieron hilos dorados, finos, delicados, que descendieron hacia la tierra, cada hilo tocó un corazón, una frente, un sueño. Y allí donde tocaba, el miedo se disolvía, el cuerpo se relajaba, el alma, por fin, descansaba, las noches de los hombres se volvieron más suaves. Los niños dormían sin pesadillas, las madres sentían paz al mirar el cielo y los ancianos sonreían al recordar lo que habían perdido. Porque comprendían que nunca se había ido del todo. Ella los observaba y una brisa tibia recorría el universo, trayendo consigo su voz: no temas al silencio, no temas a la oscuridad. Todo duerme, pero nada muere, las estrellas la escuchaban. Respondían con destellos diminutos, como si el cosmos entero repitiera su oración. Y así nació una nueva constelación. No tenía nombre, solo forma. La silueta de una niña durmiendo, las manos abiertas, una lágrima convertida en estrella sobre su mejilla. Cada vez que un alma cansada levantaba la vista al cielo, esa constelación brillaba un poco más, recordando que, en algún rincón del infinito, alguien vela sus sueños. Las eras pasaron. Los mundos cambiaron, los mares se retiraron y volvieron, pero ella permaneció intacta, suavemente encendida, como la respiración del universo. Un día, si acaso podía llamarse día, una voz nueva habló desde la luz. Era el propio universo. La esencia que había visto nacer a todo. Has cumplido tu camino, le dijo. Has aprendido el idioma del descanso. Ella no respondió con palabras. Solo asintió, porque entendía. Porque ya no había nada que pedir, ni nada que esperar, solo una verdad sencilla, que toda lágrima lleva escondida una semilla de luz, y que al florecer se convierte en consuelo para alguien más. El universo la envolvió en su abrazo sin límites. Las estrellas giraron a su alrededor como pétalos de fuego, y ella se disolvió en ellas, no desapareciendo, sino multiplicándose desde entonces. Cuando el viento sopla con dulzura sobre el mar, cuando el sueño llega con calma a los ojos de un niño, cuando una lágrima cae sin tristeza, ella está allí, no como nombre, no como recuerdo, sino como presencia. La niña, que lloraba en sus sueños, ya no sueña sola, ahora es el sueño del mundo entero. Y el mundo, cada noche, descansa dentro de su luz. El universo ya no tenía principio ni fin, solo latía. Un corazón inmenso, invisible, que respiraba con cada estrella, con cada ola, con cada sueño que nacía en la tierra. Ella era parte de ese latido. No estaba arriba ni abajo, no flotaba ni caía. Simplemente era. Su luz ya no tenía forma de niña, pero en el centro de esa inmensidad seguía viva la ternura que la había sostenido. Un hilo tenue la unía todavía al mundo, no de tristeza, sino de amor.
Un amor tan vasto que se derramaba como lluvia suave sobre todo lo que respiraba. Las noches en la tierra eran distintas ahora. El sueño había cambiado. Donde antes reinaba el miedo, ahora había consuelo. Donde antes el silencio dolía, ahora el silencio curaba. A veces, cuando el cielo se llenaba de nubes y el trueno rompía el aire, los humanos pensaban que era solo tormenta, pero no lo era. Era su voz, recordándoles que incluso la tempestad también puede ser una canción. Y cuando el arco iris aparecía después, los niños decían que era su sonrisa, y lo era. Estoy aquí, susurraba siempre, en cada cosa que calma, en cada cosa que florece, en cada sueño que te devuelve la esperanza. Pasaron siglos y su historia se convirtió en leyenda. Los ancianos la contaban al fuego, los poetas la escribían sin saber de dónde venían las palabras, y los niños dormían escuchando su nombre como si fuera una plegaria. Pero ella no necesitaba memoria. Solo quería que el mundo siguiera descansando una noche más, un suspiro más. Una vez, una mujer, vieja y cansada, se durmió mirando el cielo. Sus manos temblaban, su aliento era breve. Antes de cerrar los ojos dijo, ojalá alguien me espere del otro lado, y griega cuando su respiración se detuvo, una luz bajó del cielo. Pequeña, dorada, tan suave que parecía una lágrima hecha de fuego. La luz tocó su frente y la mujer sonrió mientras dormía. No despertó. No lo necesitaba. Ella, la niña, que lloraba en sus sueños, la había venido a buscar. Juntas cruzaron un umbral invisible. Donde la noche se convertía en herore, donde el descanso no tenía final, el mar se agitó con dulzura, como saludando una vez más. Las estrellas titilaron, susurrando su canción sin sonido. Y el universo, ese corazón inmenso de luz, volvió a latir un poco más fuerte, como si sonriera. Desde entonces, cada vez que alguien se despide con lágrimas, esa lágrima brilla un instante antes de caer, como si guardara dentro un reflejo de estrellas, porque ninguna despedida es eterna. Todo lo que ama regresa, todo lo que sufre descansa, todo lo que duerme despierta en la luz. Y en esa luz ella sigue. La niña que lloraba en sus sueños, la que convirtió su llanto en consuelo, la que transformó la oscuridad en calma. Ya no hay fin. Solo un ciclo, una respiración que nunca cesa. Y en cada inhalación del universo, su voz aún flota, suave, infinita, susurrando para quien aún escucha, duerme. Ya estás a salvo. Todo está bien. El universo seguía latiendo como una canción sin final. Ya no había distancia entre la luz y la sombra, ni frontera entre el sueño y la vida. Ella era parte de todo. Cada vez que el viento rozaba una flor, cada vez que un niño reía, cada vez que una lágrima caía sin tristeza, su esencia despertaba un instante, como un eco que nunca se apaga. Desde las alturas, donde no existe el tiempo, miraba la tierra con la dulzura de quien ya no espera nada. No necesitaba ser vista ni recordada. Su existencia bastaba. Las almas que llegaban del mundo la reconocían al instante. No necesitaban palabras. Solo la miraban y comprendían. Tú eres la calma que sentimos antes de dormir, decían. Tú eres el silencio que no da miedo. Y ella respondía con un brillo leve, una sonrisa hecha de resplandor. Allí no había dolor, solo memorias convertidas en luz. Cada alma se disolvía lentamente, dejando atrás su sombra, su peso, su miedo. Y mientras el mar infinito del universo las acogía, ella guiaba a cada una. Con una voz que ya no necesitaba sonido, descansa, tu viaje ha terminado. Aquí no hay noches que duelan, ni sueños que lloren. Solo amor de un día, una nueva alma llegó. Era pequeña, brillante, temblorosa. Su luz aún llevaba el eco de la tierra. El cansancio del mundo, ella se acercó y la sostuvo entre sus manos. Era como sostener una lágrima que aún no entendía su propósito. ¿Por qué me duele?, preguntó la nueva alma. Si ya estoy dormida, ¿por qué aún siento tristeza? Ella sonrió, porque el amor no se apaga cuando termina el viaje. Duele un poco antes de volverse paz. La pequeña luz tembló y poco a poco su resplandor se suavizó, como una vela que aprende a descansar sin extinguirse. Cuando la calma la envolvió del todo, ella la elevó hacia el cielo. La nueva alma se unió a las estrellas, brillando con su propio tono, su propia historia. Y entonces entendió, ella no era un final, era un puente. El paso entre el llanto y la serenidad, entre el miedo y el descanso. Desde ese día, cuando una persona muere y su alma se libera, un resplandor dorado la espera al otro lado. Es ella.
La niña, que lloraba en sus sueños, les toma de la mano. Les muestra el jardín, donde la noche es eterna pero no oscura, donde el mar no tiene orillas, donde cada estrella es una memoria perdonada. Allí el silencio canta. Allí las lágrimas son ríos que alimentan flores de luz. Allí nadie pregunta por qué, porque todo simplemente es. Y cuando las almas descansan del todo, ella se sienta a su lado. Mira el horizonte del universo y murmura para sí misma: mi misión no era dejar de llorar, sino enseñar al mundo que incluso el llanto puede ser sagrado. Entonces cierra los ojos, y el universo la arrulla, suave, constante, como una madre que acuna a su hija en la eternidad. Y así cada noche, mientras el mundo duerme, una corriente de luz invisible desciende sobre la tierra. No tiene nombre, pero quien la siente lo sabe, es ella la niña que lloraba en sus sueños, la guardiana del descanso, la voz que calma, el alma que abraza. Y cuando la última estrella se apaga antes del amanecer, cuando el silencio respira por un segundo más, una frase se queda suspendida en el aire, como una plegaria que nunca deja de repetirse: duerme, no estás solo, todo está bien, siempre lo ha estado. El universo la escuchaba, no con oídos, sino con existencia. Cada partícula del infinito conocía su nombre, aunque ella ya no lo pronunciara. Era un suspiro dentro del cosmos, una nota tenue en la sinfonía de la eternidad. El silencio no era ausencia, era presencia. Una presencia tan profunda que podía sentirse en el corazón de cada estrella. Ella caminaba sobre la nada, y sin embargo, todo florecía a su paso. No flores de tierra, sino luces pequeñas, vivas, que nacían del eco de su compasión. A veces, las llamas de esas luces dibujaban figuras, rostros que alguna vez amó, niños que había consolado, madres que durmió en calma, pero no eran recuerdos, eran resonancias, olas suaves que aún respiraban su ternura. El universo, agradecido, le ofrecía su propio descanso, pero ella no dormía, ella velaba. ¿Por qué no descansas?, preguntó una estrella joven, recién nacida de una nube de polvo y fuego. Ella sonrió, su luz se curvó como un abrazo. Porque mientras alguien sueñe con tristeza, yo aún tengo algo que hacer. La estrella titiló como si comprendiera sin palabras. Entonces el cielo se llenó de murmullos. Eran las almas que aún recordaban su consuelo. Desde mundos lejanos, desde tiempos que ya no existían. Sus voces flotaban hacia ella, agradecimientos, suspiros, oraciones dormidas. Ella los escuchaba, y en cada uno ponía una respuesta hecha de calma, de brillo, de descanso. El mar, de ese viejo testigo de su historia, seguía reflejando su presencia. Los humanos no lo sabían, pero cuando se sentaban frente al horizonte y sentían un nudo en la garganta sin razón, era ella. Era su ternura tocando lo invisible. Una noche, el viento trajo una voz que no era suya. Era el universo mismo, hablando en el idioma de las estrellas. Ya no necesitas quedarte, le dijo con dulzura. El mundo ha aprendido a dormir sin miedo. Ella guardó silencio. Sus ojos, si aún los tenía, miraron hacia la tierra una última vez. Vio los océanos, las montañas, los niños soñando, los ancianos descansando. Y en cada uno de ellos vio un pedacito de sí misma. Entonces, murmuró: si ya saben dormir sin miedo, puedo convertirme en su sueño, y así lo hizo. Su luz comenzó a expandirse, primero suave, luego inmensa, llenando cada rincón del universo. No se apagó, no desapareció, se convirtió en el tejido mismo del descanso. Desde ese instante, cada vez que alguien cierra los ojos, una parte de ella los acompaña. En el roce del aire, en el peso leve de la almohada, en la calma que llega sin explicación, ya no hay fronteras. Ella es la noche, ella es la pausa entre los pensamientos, ella es el instante justo antes del sueño, ese momento donde el alma recuerda quién es realmente. Descansa, susurra, no temas, yo soy tú y tú eres parte de mi sueño. Y así. Mientras los mundos giran, mientras las estrellas nacen y mueren, ella permanece, sin cuerpo, sin nombre, pero llena de amor. El universo entero se mece en su ritmo, y en algún lugar del tiempo aún puede oírse el eco de aquella primera lágrima, la que cayó en la almohada de una niña que soñaba. Solo que ahora esa lágrima brilla como una estrella, la más brillante de todas. Y en su luz silenciosa, el mundo duerme. El silencio respiraba. No había arriba ni abajo, solo un pulso suave, como el corazón del tiempo, latiendo en la oscuridad. Ella era parte de ese pulso.
Una vibración sagrada, un eco, que cruzaba galaxias sin hacer ruido. Durante mucho tiempo, o quizás ninguno, observó cómo el universo seguía su danza. Las estrellas nacían del polvo, los mundos se encendían y se apagaban como destellos de un sueño que nunca termina. Y en medio de todo eso, ella sintió algo distinto, una llamada. Lejana, temblorosa, como un suspiro humano. Era una niña. Otra niña, pequeña, perdida en su propio sueño. Lloraba. Las lágrimas no hacían ruido, pero el alma de ella las sintió como una vibración en su pecho. Se acercó, atravesando el tejido invisible que separa los mundos. La vio dormida, en una cama humilde, con los ojos húmedos y los puños apretados, como si sostuviera el miedo con las manos. El cuarto era oscuro, pero su luz llenó el espacio sin encender nada. No era fuego, era ternura. Se sentó junto a la cama. Su forma era apenas un resplandor. Extendió una mano y la posó sobre la frente de la niña. Al contacto, el llanto se detuvo. Los labios de la pequeña se relajaron y una respiración profunda reemplazó al sollozo. Entonces ella habló, no con voz, sino con pensamiento puro. No temas, pequeña. El sueño no es oscuridad. Es el lugar donde el alma aprende a recordar la luz. La niña, aún dormida, sonrió, y en esa sonrisa ella vio su propio reflejo, como si el tiempo se doblara, como si estuviera mirándose a sí misma muchos años atrás. ¿Eres tú?, preguntó la niña sin hablar. ¿Eres mi sombra? Soy tu calma, respondió ella. Soy lo que queda de ti cuando dejas de tener miedo. El aire se llenó de estrellas diminutas, nacidas del resplandor de su toque. Cada estrella era una lágrima sanada, un recuerdo transformado en amor. El cuarto desapareció. Solo quedaba el brillo. La niña dormía profundamente, ya sin lágrimas. Ella la observó un momento más y antes de desvanecerse, susurró: algún día tú también brillarás, porque toda alma que llora aprende a iluminar. El sueño de la niña se convirtió en un campo de flores. Una brisa tibia, un lago tranquilo. Ella, la guardiana del descanso, se alejó flotando, llevando consigo una nueva chispa de ternura. Regresó a la inmensidad del cielo, donde el silencio la esperaba, y allí comprendió que su tarea no tenía fin. Porque mientras existan lágrimas, existirán sueños, y mientras existan sueños, ella deberá velarlos. El universo, agradecido, la rodeó con una luz dorada. Y una voz, tan antigua como la creación, le dijo: eres el puente. Eres la que une el llanto con la paz. Ella cerró los ojos, si aún los tenía, y su luz se expandió otra vez, llenando los rincones del cosmos, como una respiración sin principio ni final. En la tierra, la niña despertó con el amanecer. No recordaba el sueño, solo la sensación de haber sido abrazada por algo inmenso. Miró el cielo, vio una estrella que parpadeaba débilmente y sonrió sin saber por qué. El día comenzó, pero en algún lugar del viento, una voz seguía susurrando: no llores en tus sueños, pequeña. Alguien te está cuidando mientras duermes. Así. La noche y el día siguieron su danza eterna, mientras el alma que una vez lloró seguía velando el descanso del mundo, invisible, constante como la respiración del universo. El amanecer no rompió la noche, solo la acarició, como si el sol tuviera miedo de borrar los últimos restos del sueño. Ella estaba allí, suspendida en el espacio, entre el día y la oscuridad, mirando cómo los humanos despertaban. Sus ojos, si es que aún los tenía, veían más que la materia. Veían los pensamientos, las heridas invisibles, los anhelos silenciosos. Cada mañana traía nuevas lágrimas, no de ella, sino del mundo. Y cada lágrima, para ella, era una semilla. Flotaban en el aire. Subían como gotas de cristal y cuando llegaban hasta su luz, se transformaban en pequeñas estrellas. Así nacían los luceros del amanecer, de las lágrimas del mundo. Y ella, paciente, los tomaba entre sus manos de brillo y los dejaba flotar sobre la tierra para que todos pudieran dormir bajo su consuelo. El universo observaba en silencio, como un padre orgulloso, porque ningún alma había amado tanto la calma como aquella niña que una vez lloró. No todos los sueños son para olvidar, decía mientras tejía su manto de estrellas. Algunos son para curar lo que aún duele cuando despertamos. Un día, mientras tejía luz, escuchó una voz nueva. No era humana ni celestial. Era una voz pequeña, una voz que venía del fondo de un corazón recién nacido.
Era un bebé que dormía, y su primer sueño llamaba a la guardiana sin saberlo. Ella bajó su luz sobre la cuna, una caricia de aire tibio. El niño suspiró, sonrió dormido, y una chispa de su alma se encendió. Ahora también vivirás dentro de él, murmuró el universo. En cada vida que comienza, en cada sueño que nace. Así fue. Desde ese instante, ella dejó de ser una figura separada. Se convirtió en algo más profundo, su esencia se mezcló con la del mundo. Ya no era solo una luz en el cielo, era el suspiro antes del descanso, el brillo en el borde del párpado cuando los ojos se cierran, el calor invisible que envuelve cuando el cuerpo se rinde al sueño. Soy el momento entre la vigilia y la paz, se dijo a sí misma. Soy el silencio donde el alma recuerda que no está sola. Cuando el viento soplaba sobre el mar, cuando los árboles murmuraban entre hojas. Cuando una madre besaba la frente de su hijo dormido, ella estaba allí, como un hilo de eternidad. El tiempo siguió pasando. Los humanos inventaron nombres para las estrellas, leyendas para la noche. Algunos decían que una niña habitaba el cielo, que sus lágrimas se habían vuelto constelaciones. No estaban equivocados. Solo les faltaba saber que la niña no estaba solo arriba, sino dentro de cada alma que soñaba con amor. Y así, en la respiración del mundo dormido. Su voz seguía repitiéndose como un eco sin fin. Duerme, no temas al silencio. El sueño no es ausencia. Es el regreso a la luz. El amanecer volvió, pero no borró la noche. Porque la noche ya no era oscuridad, era hogar. Y en algún lugar del cielo, una estrella brilló más fuerte, como si sonriera al ver que el mundo, por fin, sabía descansar. La noche no se fue nunca, solo aprendió a respirar con el día. El cielo ya no era arriba ni abajo. Era una piel de luz, donde todo latía junto. Ella seguía allí, no como una sombra, sino como una presencia tranquila que se mezclaba con todo. Cuando el mar respiraba, ella era su onda. Cuando una flor se abría de mañana, ella era el perfume que la despertaba. Cuando alguien decía te quiero, en un susurro, ella era la luz que pasaba entre esas palabras. Los siglos cambiaron, las lenguas, los rostros, las ciudades. Pero cada vez que un corazón se rendía al cansancio, ella volvía. Invisible, serena, eterna. A veces tomaba forma de nube, otras de rayo de luna que cruzaba una ventana. Y quien la sentía, sin saberlo, dormía más profundo. Sigue descansando, susurraba. Nada se pierde mientras duermes con amor. El universo parecía repetir esas palabras con ella. Los planetas giraban más lentos, las estrellas parpadeaban al ritmo de su voz silenciosa. Un niño, en algún mundo lejano, dibujó una figura sobre la arena, una niña con ojos de luz. No sabía por qué lo hacía, solo que algo en su sueño le había pedido recordarla. Y cuando la marea borró el dibujo, él sonrió. No había tristeza, solo una sensación de haber visto algo que era verdad. El viento se llevó su risa, y ella la recogió allá en lo alto, guardándola entre las constelaciones. Cada risa, cada lágrima que el mundo daba, era para ella una nota nueva en la canción infinita del descanso. Y cuando al fin la música se fundió con el silencio, ella habló una última vez para todo lo creado. No hay noche sin estrella, ni sueño sin luz. Si alguna vez te sientes solo, cierra los ojos, y ahí estaré. El mar respondió con una ola lenta. El cielo se pintó de azul tierno. El mundo entero pareció suspirar. Y así, sin final ni principio, la niña, que lloraba en sus sueños, se convirtió en el sueño mismo. Ya no hubo noche oscura, solo un largo descanso de luz. El universo amanecía por dentro. No había sol ni sombra, solo una claridad que nacía del centro de todas las cosas, como si el amor mismo se hubiera despertado. Ella estaba allí, en medio de esa aurora sin límite. Ya no era niña, ni espíritu, ni reflejo. Era la memoria viva de la ternura, cada partícula del cosmos la conocía. El viento pronunciaba su nombre en los lugares más lejanos, y los ríos, al encontrarse con el mar, susurraban su historia sin saberlo. Una nueva generación dormía bajo las mismas estrellas. El mundo había cambiado 1000 veces, pero el sueño seguía siendo el mismo: buscar consuelo, recordar el amor. Y cada vez que un alma cansada cerraba los ojos, una corriente invisible la envolvía, un soplo leve que decía: no temas al descanso. La noche no te apaga, te enseña a brillar de otra forma. Las montañas, las nubes, las flores, todo parecía latir con esa misma voz, en algún rincón del universo.
Una chispa nueva nacía, otra niña, otra historia, otro sueño. Sus primeros llantos subían al cielo, y ella, la guardiana, los recogía uno a uno con una ternura infinita. Llorar no es tristeza, susurró. Es el alma recordando que siente. Las lágrimas se transformaron en pequeñas luces que flotaron hacia el firmamento y se unieron a su manto. Cada luz era una vida, cada vida un sueño, cada sueño una puerta hacia la calma. Y entonces lo comprendió del todo, no había un final, nunca lo hubo. El llanto, el amor, el silencio eran partes del mismo lenguaje, ella era ese lenguaje. La respiración de la creación, la pausa entre una lágrima y una sonrisa. El universo giraba dentro de sí mismo, y en cada giro su historia se repetía en mil formas nuevas, en una madre que acuna, en un niño que duerme, en el eco de una voz que dice todo está bien. Su luz se extendió más allá del tiempo, más allá de los límites de la memoria, y en ese infinito, una última frase se escribió en la oscuridad. Mientras alguien sueñe, yo existiré. Mientras exista amor, nada muere. El cielo se inclinó como si escuchara su oración. Las estrellas se cerraron un instante como párpados cansados que descansan. Y en ese parpadeo, el universo entero durmió. No de cansancio, sino de paz. Ella lo vio, lo sintió y supo que su viaje había cumplido su propósito. Yo fui la niña que lloraba en sus sueños, murmuró. Ahora soy el sueño donde todos descansan. El mar guardó ese susurro, y el viento lo llevó hasta la tierra. Nadie lo oyó, pero todos lo sintieron. Esa noche, el mundo entero durmió sin miedo, y en el cielo, una luz nueva brilló, no una estrella, sino una promesa. Una promesa que decía, el descanso es eterno, porque el amor no termina. El universo dormía con los ojos abiertos. Las galaxias giraban despacio, como si bailaran sin sonido. No había principio ni fin. Solo una respiración que envolvía todo, ella era esa respiración. Una nota invisible en la melodía de la calma. Ya no recordaba el llanto, solo la dulzura que había nacido de él. A veces, desde los confines del tiempo, escuchaba las voces del mundo. No eran súplicas, eran suspiros, ecos de corazones que aún buscaban descanso. Cuando eso pasaba, ella extendía su luz como un manto y el ruido del universo se hacía más lento. Las almas sentían su presencia sin entenderla, como una mano que acaricia desde el aire. Sigue durmiendo, decía el viento con su voz. Todo está bien. No hay oscuridad donde alguien ama. En la tierra, la noche se había vuelto distinta. Los sueños serán más largos, más suaves. Hasta el dolor parecía tomar forma de brisa, como si el mundo entero respirara con gratitud. En una casa perdida entre montañas. Una mujer vieja miraba las estrellas. Había vivido mucho, había llorado mucho también, pero esa noche no sintió tristeza. No sé por qué, dijo en voz baja, pero esta noche siento que alguien me escucha. El viento movió sus cabellos, y una luz descendió despacio desde el cielo. No era estrella ni reflejo, era una presencia cálida, la misma que había acompañado a tantos. La mujer cerró los ojos. La brisa tocó su frente. Sintió algo que no se podía explicar, una paz que no venía del cuerpo, sino del alma. Gracias, murmuró, por quedarte conmigo hasta el final. Al final no llegó. Solo una claridad inmensa, como si la noche se abriera y la invitara a entrar. Ella, la niña, que lloraba en sus sueños, la recibió con ternura. No había palabras, solo un reconocimiento profundo. Como si ambas se conocieran desde antes del tiempo. No hay fin, dijo la guardiana. Solo descanso. La nueva alma sonrió y juntas caminaron por un campo de luz, donde las estrellas eran flores y el silencio cantaba sin voz. El universo las envolvía como una madre que cubre a sus hijas. Y en ese abrazo no había pasado ni futuro, solo una hora eterna de abajo en la tierra. La noche se volvió más clara. Una estrella nueva apareció en el horizonte, brillando con una calma desconocida. Un niño la vio desde su ventana y preguntó: ¿quién enciende las estrellas cuando dormimos? Su madre, sin saber por qué, respondió: una niña que aprendió a soñar. Y el niño, sonriendo, cerró los ojos, dejando que la luz lo abrazara. El cielo siguió girando, el mar siguió cantando y en algún lugar entre ambos, ella seguía allí no para ser recordada,
sino para recordar a los demás que incluso el llanto tiene su propia luz. Porque el universo, en su infinita calma, guardaba un secreto sencillo: todo lo que llora algún día aprende a brillar. Y esa noche, mientras el mundo dormía, la niña que lloraba en sus sueños volvió a sonreír desde la eternidad. El universo respiraba en un sueño sin fin. Cada estrella era un pensamiento, cada planeta un latido. No existía el silencio. Todo era una sinfonía de calma. Ella estaba en el centro de esa melodía, sin forma, sin límites. Era como una brisa hecha de luz, un reflejo constante en los ojos del infinito. Su historia se había vuelto un eco, una leyenda que cruzaba mundos y eras. Pero ella ya no necesitaba nombre, porque su esencia vivía en todos. A veces, cuando el universo suspiraba, nacía una nueva estrella, y en el brillo de cada una había una parte de su ternura. Cada alma que duerme, pensaba, es una semilla del descanso desde las alturas. Miraba cómo los seres del mundo seguían buscando sentido, soñando, temiendo, amando. Algunos rezaban antes de dormir, otros lloraban sin saber por qué, pero todos, sin excepción, sentían una paz suave que descendía sobre ellos. Era ella, tejiendo su manto invisible de consuelo. El tiempo seguía su curso, aunque allí el tiempo no existía. Una tras otra, las generaciones se iban quedando dormidas, y en cada sueño ella encendía una chispa de claridad. Una noche, mientras observaba una galaxia que recién nacía, sintió una vibración diferente. Era algo que no venía del dolor ni del amor, sino de algo más antiguo. Era el universo hablándole de nuevo. Su voz era como un coro de millones de estrellas. Ha sido el descanso, ha sido el puente. Ahora, sé la canción, ella no comprendió al principio, pero luego, al mirar la vastedad del cielo, entendió. No debía quedarse quieta, debía moverse con la luz. Ser el sonido que da ritmo al sueño, y así se disolvió un poco más hasta no ser más una forma. Sin una vibración pura, el universo empezó a latir distinto. En cada respiración del cosmos, una melodía nueva nacía. Era lenta, infinita, llena de ternura. Los humanos no podían oírla, pero sus corazones sí. Era la música que calma sin razón, la que hace que una madre duerma tranquila, la que hace que un niño deje de llorar en medio de la noche. Ella ya no brillaba como estrella, brillaba como sonido. Y ese sonido, ese pulso suave, se extendía a través de todas las cosas: la arena, el agua, el aire, la piel. Y entonces comprendió algo que nunca antes había sentido: que el amor verdadero no se ve ni se toca. Se escucha en silencio. El universo la abrazó, convertido en su propia música. Y ella, en el centro de esa canción, dijo una última oración: si alguna vez el mundo olvida mi historia, que recuerde esta melodía. No lleva mi nombre, pero soy yo en cada nota desde ese día. Cada sonido de calma en el universo lleva su eco: el arrullo del mar, el susurro del viento, la lluvia que toca los tejados. Y cuando alguien se duerme bajo esa música invisible, ella sonríe, sin rostro, sin nombre, pero con la misma paz que una vez buscó llorando. Porque ahora lo sabe, no existe el final, solo transformaciones, solo sueños que cambian de forma para seguir viviendo. Y así, la niña que lloraba en sus sueños se convirtió en la melodía del descanso, la música que no termina, la canción que el universo canta cuando todo está en paz. El universo flotaba dentro de sí mismo. No había arriba ni abajo, solo una claridad que respiraba como un océano sin orillas. Ella ya no necesitaba moverse. Estaba en todas partes, en cada sueño que nacía, en cada silencio que curaba. El viento que rozaba una hoja, la ola que moría en la arena, el instante justo antes de despertar, todo eso era ella. La música que había creado en la eternidad seguía sonando, como una cuna invisible para cada alma cansada. Ya no había dolor, porque el dolor se había disuelto en su canción. A veces el universo le hablaba todavía, pero ya no con palabras. Le hablaba con luz, con respiraciones de color, y ella respondía con calma, con la certeza de que todo estaba completo. He sido lágrima, he sido sombra, he sido silencio. Ahora soy la paz que soñaba. Las estrellas se inclinaron a su alrededor. Una lluvia de luz descendió lentamente, como un aplauso sin ruido. El universo la envolvió en su abrazo final, no como quien despide, sino como quien vuelve a casa.
Y entonces todo fue claridad. No había noche ni día, solo una hora eterno, donde cada corazón dormía en el mismo sueño. Ella, la niña, que lloraba en sus sueños, dejó de ser historia. Se convirtió en esencia, en la pausa entre cada pensamiento, en la ternura que no necesita nombre. Desde ese momento, nadie volvió a llorar solo en la noche. Cada lágrima que caía era un pedazo de su luz regresando a la tierra. Y cuando el mundo dormía, cuando todo quedaba quieto, una brisa leve cruzaba el aire. Como si el universo mismo susurrara, ella sigue aquí, no llora ya, solo duerme, soñando el sueño del amor eterno. El mar guardó silencio, el cielo respiró, las estrellas cerraron los ojos por un instante. Y en esa pausa perfecta, el universo entendió su propio corazón, porque ella no se había ido, solo se había vuelto lo que siempre fue. La paz que llega cuando alguien deja de tener miedo. Su historia se apagó suavemente como una vela que desea dormir, pero su luz, esa luz que nació del llanto, seguirá encendida mientras exista un alma que sueñe.